Bubagrani twi dulmung bai tabuk Tipra Motha Bharat hakotor bai agreement khaimani bisingtwi Tiprasarokni solution mano phaiching. Abono twinai tini pha salo 45 Kamalpurni bisingo khopjak Pangua hatio kaisa panda khlaijakha. A pandao thangwi manjakha amchaini Tipra Mothani adongjwk Mary Debbarma tei Tipra Mothani sikla adong Prosmit Debbarma tei kubuni adongrok tei lukurokni bwskango tamo kok sai khwnarwkha nainadi chini mangpili. Are tini oro norok lukuthum panda khlaikha. Belai kheno hambai media channel rokno. Tini chwng oro thangnai 28 tarik chini bubagrani dagimungni bisingtwi khlaiwi hunger strike ni bisingtwi chwng 2nd March o chwng je chini land power tai chini land rights, political rights tai amo hai khlaino kwbangma chini economical, chini culture, amorokno twiwi chwng je accord manmani salno twiwi 2nd March no twiwi no tini oro tongthoklaimani. Tai amo hai khaino chini bubagra jebabe kok riwi kwlangkha chwngno je 28 tarigo kok ri kwlangmani ani hunger strike ang off khaiya, Tiprasarokni thangsungo je permanent solution manya sak ani o hunger strike no ang bondo khaiya hwnwi sawi thangmani moteno 2 tarigo thangwi accord o sign mankha, sign manmani yagulo haino hai Tripura hasteo phaiwi 3 tarigo bo chini bwskango a jagao kotor panda khlaimani bisingtwi khai bini fasting bo chayawi tongmani no bo swbai phaikha, emonki chini traditional food bai awan bangwi tai mosdeng bai khaiwi bo o jaga phaiwi akonwi bo bini o fasting no swbaikha. Abono rwgwi no tini oro Panbua bisini hoite bazar tai tongthokmani kaisa panda khlainani bagwi chwng tini oro phai sokpai mankha. Chini bisingo phai sokpaikha Central ni YTF ni Working President chini Sir Prosmit Debbarma, bono bo belai kheno hambai ma rwo. Amo hai khlaino local leaders rok jotono tongbaio, belai kheno chwng tongthok laijak. Tai aboni yagulo miya haino hai teisa chini Cabinet Minister, State Minister rokni chwng sopot grohon khlai laimani rokbo nukha. Hikai aboni bagwino chwng tini kisa tongthok laimani. Hai phano borokno to chwng tamo hinai bono celebrate hai phano chini je accord sign manmani no twi no chwng tini oro celebrate khlai lai tonglaio, tai bazar soba ba hati pandani bisingtwi khlaiwi aswkno hambai. Tini Panbua hatio chini borom gwnang Topon Debbarmani chubachu bai kaisa iro bazar soba. To bazar sobani nahamung khe mono je norok saimano je chini India government, Tripura government ni chini Tipra Motha bai kaisa accord sign wngkha. O accord sign wngmani bisingtwi kwbangma borokno mane confuse wngwi tongo. Mane o accord o tamo tong, o accord wngmani pore tamo wngnai. Abono clarification rina bagwi tini bo bazar soba Panbua hatio. Mane chwng mono chini public rokno saka je public rok kwbangma confuse tongkho je basa basa kok sijao je Tipra Motha BJP no phalwi rikha ba Tipra Motha BJP ni yago wngwi thangkha khe. Ang abono tini je mo bazar sobani bisingtwi mo Panbua hatini joto chini je warriors rokno chini je YTF, TWF kwbangma chakra chakra jono tongo. Bono chwng swrai swrai khe buji rikha je chini mo accord ni bisingtwi chwng tamo tamo manwi man. Kintu borok chwng samani yagulo borok swrai swrai wngkha. Je tini mo bazar soba khub kaham no wngkha. Kintu aboni bisingo je kwbangma borok kok swrai tongo je agi bo accord wngkha, kwbangma phaikha thangkha. Kintu ang sana muchungo accord kwbangma no wngkha, thik no tongo. Kintu accord kwbangma wngphano o accord ni bisingo chini Tiprasa rok mungsa mungsa mankha. As a example naidi, je somoi TUJS wngkha bai Congress bai accord khaikha. Aphuru chwng chini ADC mankha. Aboni yagulo je chini TMB accord chini sir Bijoy Langthasong borok khamani yagulo chwng romdi chwng ah jagao chini ST seat tinta mankha. Hwnkhe tabuk jotoi je India government bai je Tripura ni hasteni je chini Tiprasa rok je accord khaimani ang nukmani hwnkhe tabuk jotoi kunu phano bad thangya kho. Hwnkhe chini je bwskangni je accord ah jaga to kaham kaham chini wngkha tongo, points tongo. O points bo chwng jesa khe bono mannai tamni hinwi chini leadership hwnkhe Bubagra. Bubagra hai to sob kuch mumkin hai, ekmatro ang nokni bisingtwi mono kwchana muchungo public rokno, chini Tiprasa warriors rokno, chini Tiprasa Bubagra no hamjaknai rokno, norok kuno confuse wngnani kwrwi. Bubagra je khaimani chini Tiprasa hamkraini bagwi khai tongo, bini nijini bagwi mungsa thaisa khaiya. Mohai jorao nokno bui kwbangma kok kwbangma sanaino, amtwi hai kok rokno kaisa khunju khwnawi tei kaisa khunju bai ongkhorwi rwdi. Aswkno hambai. Tabuk je chwng Tipra Motha rok Bharat hakotor bai je agreement khaimani yagulo kwbangma borok amtwi hai je soksuya ma hinai borokno bontho madarok borok hino Tipra Motha rok BJP no phalwi rikha hinwi hino. Tipra Motha rok BJP no phalwi rikha. Je somoi TUJS accord khaikha, aphuru bo TUJS Congress ni yago phalwi rikha hinwi borok. Je somoi chini Sir Bijoy Rangkhol song TMB accord khaiwi chini aphuru bo Congress bai no borok aphuru saka TMB rok silai phalwi baikha, rang twi phaibaikha silai phalwi. Abo hai kwbangma kok sinjai tongo. Tini ang sana muchungkha mose, je somoi TUJS accord khaiphuru chini mo Tripura rajyo chwng ADC ni hinwi khopjakya. Borok accord khaimani yagulo chwngno ADC swnamwi rikha, Sixth Schedule swnamwi rikha. Borok phano phalkha na tuno tubukha ang nono swngna muchungo. TUJS rok Congress ni yakni borok nijino phalwi rikha na ADC tubui phaikha. ADC tubui phaikha na bwlai na? Pha phalkha, phalya na bwlai na? Je somoi chini Sir Bijoy Rangkhol song TMB chukti accord khaikha. Tripura rajyo o aphuru 17 ta si tongmani chini seat. Bari rwai khe tinta swnam khna bena. Borok silai phai rang da tukha. Na Tiprasani bagwi seat tubukha. Tubukha na bwlai se. Tabuk bo chini bubagra, chini Tipra Motha je accord khaimani, a jaga swrai swrai swijak tongo. Mono puila khajang takhuk tei bukhuk song. Silai sara sudu mai se tongwi Bharat ha kotorno chini manthai soktano chwng gosiri mankha. Chwng mohai jorao chwng benglaina kokya. Chwng mohai jorao chwng buddhi chabainai se nango, buddhi. O accord je khlaimani, o accord khlaimano bahai khe samung khlailai manani. Kwbangma borok hino, iko ta phali bai khe ta, Tipra Motha rok himani aswk hai, aswk kutuk laimani, takhai ko, tao khe BJP bai simi lijak lai hino. Ani kok khai swrai swrai. Ang jodi ani manthai ridi, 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 ridi hinwi riya khai, bo sai tongkha, jodi ang bai yar khaka khai, nokni manthai no ang rai, nokni manthai no ang rinai. Hinkhe borok bai yar khaui jodi chini manthai chwng mano hwnkhe, tamo aro tamo chaya tongkha ba? Kunu chaya tong tong. Yar khaui se ani manthai ang manani hwnkhe, ang yar khanani kunu ano apoti kwrwi nana. Yar khaya khai ano ridi, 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 bo, bori si riya hwnkhe. Serai serai wngkha le norok. Kwbangma borok, kwbangma amchaio, kwbangma bomtong adarok tongo, kwbangma dal sokchiyarok tongo, borok tabuk haino sanai. Tipra Motha rok BJP no phalwi rikha hinwi. Chini bubagrani kok norok kaham khe khwnaya di. Bubagra sai tongo, jekhon chini Tiprasani kuno amtwi hai samung hamya patimung patikha, chini Tiprasa rok satokjakha, abo hai jorao BJP o tongphano, BJP ni chwng je je minister nanai, borok minister yakhai chini Tiprasani bagwi kok sanai borok. Chini bubagra thang thang sai tongo. Hinkhe chwng ma buji thai khlaio. Chwng jodi yar khlaiwi, bondhu khlai jodi chini manthai no mano hwnkhe, chini manthai manani bagwi chwng yar phano manglainai. Haino bwlainai, jesa kisu phano manglainai. Main kok khai chwng chini manthai no, chini Tiprasa rokno bagwi rimanani chini naharmung khe abo sina khlaio. Kintu chwng nukha, CPM rokno sakai iko hinjaono rajnitik phaikha, CPM no swprakjak khainwi. Kintu kubui kokno ma sao, CPM rok 35 bosor borok mo Tripura rajyo sason khaikha. Bangladesh ni wansa tuna sara tamo kam khaikha CPM rok. Norok thani ang swngna muchungo. Bangladesh ni wansa supungna sara Tripura rajyo o tamo kam khaikha CPM rok. Ganamukti Porishod o kuno kam khaiya. Ganamukti Porishod chini Dosrot Deb lai thangnai bono borom rio. Bo jokhon minister wng thangkha, bo bini Ganamukti Porishod no pogwi thangkha, bo aphuru khe CPM ching thangsio. Khajang takhuk tei bukhuk song, abono mo hoi jorao chwng kuno mane salai to, nunglai to, chalai to, jebang thon, bui borok ni kok borok sanai no ekmatro chini bwkhao kaisa puitu narwkdi, chini mo je bubagra, bo kemni bagwi khaiya, bo jodi nijini bagwi jodi khaikha khai, bo tam sankamo. Bo sankamo, ani Nirmohol tongmani, o chukti o Nirmohol bo kiphil mari nai hoi, bo sankamo. Bo je bini nuyungma, bo tong tongmani, bo jodi bini bagwi sankha khai, o nuyungma ano kiphil di hinwi bo sankamo. Kintu norok nukha na jaga tam tam sijak tong, ang thana sa thangya, ni kolok thang sanai, norok hin sanai mo swprakjak khlainai. Ang abono sana muchungo, mo hoi jorao bubagra tamsa, bubagra bo lama twi sano tlang thang tong, chwng ayang digono mokol mukumui, bo je dige tlangmani, chini Tiprasa rok mwthangma dige tlang tongo. Kuno aro chaya dige tlang tongya. Chini Tiprasa rok khai bujima alada, kintu buini bosong khai bujima kesa alada hai se. Chwng khai tamo wngnai, jeswk phano Bankundri phaithun, Nobar phaithun, chwng sorogo bwsai mokol phiyok ahai khe tongnai. Kintu wansa rok hai tamo, jedige power, jedige manani, jedige thangnani, borok ayang dige thangwi tongo. Tabuk je BJP o tong tongmani, abo jotono 35 bosor CPM khainai rok jotono. Abo jotono Congress khainai rok tabuk je BJP tong tongmani. Chwng khai Tiprasa rok rajani bongso totra bombe hinoi je jaga tongkha aro tonglai tongkha, aboni bagwi no kuno phan maya chwng khai. Kintu chini bubagra sai tongo, chwng rajniti khaina hwnkhe sudu phan bai simi ya, bokhorok bai bo chwng rajniti ma khainai. Bokhorok bai ma khainai. Aboni bagwino chwng sai mano, chwng Bharat ni poristiti bo digi thangwi tong, Bharat o tamo choli tong, chwngbo serai serai khe tabuk bujinai rwngkha. Agi kintu mobile kwrwi, TV simi chwng nugo, kintu chwng tabuk phung aikhe mobile thangkhe nugo, sara Bharat o tamo choli tong. Khajani takhuk tei bukhuk song ang sana muchungo, sara Bharat ni CPM bo kwmai tongkha, Congress bo kwmai tongkha. Mohai jorao chwng jodi chini manthai mana hwnkhe, thasing ang sana khai, yar khakai se chwng mannwi, aboni bagwi no yar khana muchungo, chwng aboni bagwi yar khao. Bono ang yar nungwi jodi ani rajniti ni power, rang ni power, jaga ni power, joto kisu manwi tongo khai, bo bai yar khlaiwi. Jodi bo bai kwbaklai jodi ang ma hwnkhe, aro kuno kemni kuno padra tong, kemni kuno padra tong, kuno padra kwrwi. Kintu tini kwbangma nugo, GMP ni leader rok, je jaga ang sana muchungo bumung kaino sasinai, chini borom gwnang Jitendra Chaudhary, je jaga Tipra Mothani bagwi bo jitio, bo je jaga basama jaga, chini Tipra Mothano candidate diya. Bo basama jaga jodi candidate dikha khai, tini Jitendra Chaudhary nogo asugwi themai pura simi simi obostha tongkhamo, khajani takhuk tei bukhuk song. Kintu bo tini